nende tangan lang lipe di ate badan. Kok bapisah nyawa jo tubuh nende tangan balipe di ate badan. Anak ayam turun 9 dende, kok mati 1 tinggal 8. Tangan balipe di ate badan nende orang cabiakan si kain kapan. Tangan balipe di ate badan nende orang cabiakan si kain kapan. Anak ayam turun 8 dende, kok mati 1 tinggal 7. Badan lambung ku hijau kain kapan nende ka orang anta ka dalam tubuh. Badan lambung ku hijau kain kapan nende ka orang anta ka dalam tubuh. Kola jale ayam turun 7 dende, kok mati 1 tinggal 6. Mai yang di dalam tubuh nende kau tak beramal bakal lam-palam. Mai yang di dalam tubuh nende kau tak beramal indah bakawan. Anak ayam turunnya 6 dende, kok mati 1 tinggal 5. Di dalam kubur bakal lam-palam nende malaikat datang mampareso. Di dalam kubur indah bakawan nende malaikat datang baduo. Anak ayam turunlah 5 dende, kok mati 1 tinggal 4. Mungkar dan nangkir datang batanyo nende hidup di dunia lai kok solat. Mungkar dan nangkir datang batanyo nende di dunia lai yo ibadah. Anak ayam turun 2 dende, kok mati 1 tinggal 3. Menjawab tanyo ko indah dape nende mati balam bin ka dalam narako. Menjawab tanyo ko indah dape nende mati barandam masuk narako. Anak ayam turunlah 3 dende, kok mati 1 tinggal 2. Dek indah tak tahan azab narako nende minta babaliak ka dunia nangko. Dek indah tak tahan azab narako nende minta babaliak ka dunia nangko. Kalau lah jale turunnya 2 dende, kok mati 1 tinggal 1. Kok nyampang babaliak ka dunia ko nende bakaki ampe badan babulu. Nyampang babaliak ka dunia nangko nende lah bakaki ampe adona lah jadian tu. Anak ayam tinggallah 1 dende, kok mati juo habis adonyo. Bakaki ampe badan babulu nende lah jalan marangka ka dalam rimbo.
merangka ke dalam rimbo. Harimau gadang, orang namakan harimau gadang. Allah batutui si pintu kandang, ayam digulai de orang lapau. Allah menjadi harimau gadang, jika laloknya di dalam galau, jika laloknya di dalam galau. Allah digulai de urang lapau, bunyi tulangnya daruak badara, jika laloknya di dalam galau. Masuk ke kampung, oi urang tembak, Masuk ke kampung, hai orang laka. Kan orang lapau nasi, jika masuk kampungan hai orang tembak. Hidup tak mungkin kedua kali, hidup tak mungkin berulang lagi. Kain basah dibawa mandi, lah sudahlah mandi dibawa pulang. Amalah ibadah dibawa mati bini, nak kami dilamar orang. Amalah ibadah dibawa mati bini, nak kami mencari laki bujang.